Mamaya, be. Happy birthday to you. Oh, kantaan nyo na. Agoy, pinatay. Ang bilis ah. Ayan si Baste. Alam ano to, Baste? Kantaan mo si Rubilen. Dagan, magbalik. Agoy, huwag may tulak. Oh. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Baste, alika dito, Baste. Happy birthday. Happy birthday. Oy, kantaan mo, Ilay. Ah, Ilay. Oh, blue na. Okay. Dapat mag-blue ka rin natin. Ay, Lali. Alexander, kapilin. Blue daw si Lalen, dali. Ah, Blue, Lalen. Ay, dyan natin. Blue, dali. Ikaw ba nagpatay? Happy birthday. Mahulog, mahulog. Ay, mahulog. Wala na, Lalen. Wala na, oh. Oh, ikaw. Blue ka, ikaw. Happy birthday, Blue. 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 Agoy, hindi marunong. Sige, dali. Hindi marunong. Oh, baba na, ate. Ate, tama na. Baba na nga kay si Lalin. O, kain na ng cake. Baba na nga kasi. And cherry. Baba na nga. Kay mahulog si Lalin. Siya ko naman. Akin na, tapos na.